Hello sia, sia Sangpi nong dam hia? Pasian hehpihna tawh dam ing ei sia. Lungdam ei, tuni na hih banga Zomi Seli Channel pana mete nong hawmkhiat thak ahi na album tawh kisai holimna nei nuam i hih manin ah, hih banga nong pai thei man lungdam mahmah hang. Kei zong lungdam ei. I holim ding thute mete paisuk pah ni na. Tutung na album thak, na hawmkhiat thak tawh kisai a thulu pen bang hia, tak ciangin a la phuakte le la sate, music tumte maw? Tuate kuate hi hiam cih mete nong gen thei dia? Aw, i khui thulu pen Lawm Hoih Jesu cih hi na, tua sungah lasak pen Vung Hoih le Sian Nei in la hong sakpih maw? Tua takte music tum ahih leh Kim Pu, Awng Awng, Kha Khai, Tony Mung, Mungpi, Mung Tawng, Mung Li, Thawn le Joseph cih te bang na music hong tumsak maw? Tua takte la hong phuahpih pen J.D. Mang Muan, Sia Sian Cinte, Sia Zeli Kapte, Sia N.L. Kap, Sia Bawi, Sia J.K. Kam cih te pawl maw? Ina zong la hong phuahpih uh ei. Sia Khualpi zong maw? Aw, tawm kei mete. Tua le la phuakte tawh, a sate tawh, music tumte tawh tawm lo ci leng, hih teng khempeuh na kaihkhopna le na kihona khong mete. Hih bang na kikupna dan khong haksatna om hia? Aw. A om hiam? Ina ken bel lemsa zaw maw, bang cih leh la dawng khat mi khat ap zaw e, music tum bang le a tam hang a maw? Mi la dawng khat mi khat ap cih dan a, tua dan a hih phei cia maw? In amau a tek hih ziau ina tua hoih sa mahmah ziau. Kei ngaihsut dan bang le bel quality zong hoih zaw om ing, bang cih leh band khat ina la tampi tak tum hi lo ina maw? Amau a tek tawh tak cia focus thei ding ina, a la zong kithat lo ding, music zong kithat lo ding, idea zong mete tuam khat. Hoih mahmah ei. Tua le tutung na la a ngai pawlkhat om ina, tuate i teci pannate i zak om ina, tuate tungtangah mete nong hawm sawn theih ding a om hia? Aw, teci panna pawlkhat in nei mah ei in. Khat bang ina bang ci hiam cih leh Malaysia om khat ina, ka nuntakna lamet bei ina ka kisuihsaih sawm hi ci, tua pen hih la Cawngia Nungte in ka zak takteh tha ka ngah kik ina, ka la kik ina maw? Tua hang ina a kisuihsaih lo hi ing ci ina, Malaysia ah Kanaan a hun ka zat ma a man teci pangin a la hong sa cih bang maw? Tua takte India lamah om i sanggamte khat ina, tha ngah lua ing, hehpihna tawh nong khak thei dia, khui koi ah ka lei thei dia ci maw? Tua hi cia ken bel khui hawm nai keng ina, na deih a leh a khui mantang Pasian nasemte khat phone sum khawng ina na sun lete, tuate a la hong khak ning ci ina, aman zong na sun takpi cia ken zong a la khak cih dan maw? Tua takte Kawlpi a Sam AG pawlpite bang ina, ki-apna la ding khawng a maw, na zang ina, kal khat bek zong hi kei vaw, kal nih kal thum bang maw? Tua la mah zong na zang cih khawng ka muh takteh, mite khitui luang a ki-apna khawng ka muh takteh, Pasian min phat ing maw, teci panna hi inteh tuate. Tua takte hih Aussie ah zong nupi khat ina, ka ta hong nusiatna hangin hih la tawh tha ka na la hi. Hehpihna tawh karaoke ahi zong ina deih mahmah ing, a la ahi zong ina tha a ngah lo mi tam kei inteh cih khawng a i hong teci pan uh takte maw? Ka lungdam peuhmah ei. Kei zong hoih ka sakna khat gen pak leng maw? Na album thulu mahmah zong pen hoih sa ing, bang ci leh Lawm Hoih Jesu hi na. Mete Lawm Hoih Jesu, Jesu tawh kikholhkhop ding pen thupi mahmah. Ina tak ciang a Vung Hoih la pen nang Facebook ah nong khah masak hi na, mete tua ka ngaih tak ciang a zong hoih ka sakna le ka thangahna bang hiam cih leh leitung a dahna kahna, sihnate tawh, tuate bek mungtup a, tuate bek en ina mete i nuntak le pen, mete dena in sih bang a kisusaihna cih khawng, mete lamet om lote in nuntak dan hi na. Ahi hang vangam ah Topa tawh i mankhop tak ciang a sihna dahna kahna om lo ding. Tua mun pen ngaihsun kawm, mete focus kawm a nungta leng leitung ah haksatna om lo ding. Jesu tawh kalsuan khawm ding cih khat maw? Kei thanak a haksatnate kiphu zo ding maw? Kiphu zo ding cih khat hi na. Tua le na album pen koi lai mun teng ah kilei thei ding cih nong gen thei dia le? Aw, i khuihawm dan bel khat le khat kibang kei maw, pawlkhat ten hi le mun tuamtuam ah le dia koih in tua takte hawm cih dan zong om maw, kei a leuleu takte ken tua dan a hi lo zaw ina, kei va pai ina, teci khawng va pang cih dan, la khawng va sa cih dan a kei ngiat tawh, ka paina pawlpite i makaite tawh zuak khawm cih dan lam khawng a ken hawm zaw in maw. Tua dan a khak khol lo zaw maw, khak lo zaw ina kei ngiat in, a pawlpi va pai a va zuak cih dan khawng hih zaw, tua takte online platform te a bel kingah inteh maw. Aw, tua pen hoih sa ing, bang ci leh nang la at la sa. hi pah na hih cianga mate pawlpi bangah tun Melbourne bangah nong pai tak cianga pawlpi kim a nong pai cianga nang la nang sa pah nang tetti khan pah nang a lai i a deihna pen nang a thei pen na hih ciang maw nong khen tak cianga min tha ngah ina. Tua pen tak cih ciang ina min zong tha hong pia zo maw. Ci pen la album bawl ding te theih ding khat zong tua zong hoih sa ing ci gen nuam ngei le. Tua le hih na album banah nidang ina ahi zong ina mate bang tu na bawl lai zong ina bang zah bang hi ta ding ia. Tua dong gen thei dia le. Hi lo la khui ah hi le, kum 18 ka phak mah maw. Topa hong piak late khui khat ina bawl ngei maw tua pen Jesu bek bel in cih. Ina tua sunga late zong Sui Lun hong saksak tun nua lungdam ing cih te khawng zong nute ni takte zakik kha zel cih khawng. Sianto tong ciam cih mopawi la cih te pawl zong mun tampi ah kan na zak khak om maw tua sunga late zong. In tua takte phatna cih ZCF Kanaan pawlpi kum 20 cinna la khui dinga maw keimah i makaihna mah tawh ka hanciamna tawh kibawl suak ve maw tua zong. Tua takte Zomi mah hing cih ka khua min uh tawh ka bawl uh zong om. Tua takte tua thum khit takte hih Lawm Hoih Jesu tua lo tu laitak PTA lam maw Sia Chisa Mawng kiangah keimah i phuah ngiat la teng maw. Tua takkeh Kawlgam sunga music Pasian in hong zatsak mahmah teng mah tawh zong ka bawl uh om maw. In tua zong tu laitak la siamte na la saksak laitak uh maw mah mun tek pan. Ka lai sai. Ngaklah mahmah ta ngei. Lungdam ei sia, lungdam ei. Tua le a dotna khat om lai ina. Nidang lai siate khat in a gen ngeina Zomite pen la phuak ngeingai, sa ngeingai, khum ngeingai in hih ngeingai cih tawh kisai. Nang i ngaihsutna le na gen nop om hia? Aw. Kei bang bel hih hih mah leng kisiam zaw tektek dingin lam en ingin maw. In mihing bel khat le khat Pasian ina i talent hong piak kibang lo maw. I mel a kibang lo mah bang i aw zong kibang lo. Leitungah nang tawh a kibang kei tawh banga kei aw dan lian Pasian midang tungah koih lo ci ni. Nang aw dan lian Pasian midang tung koih lo i ta cia tua pen i met bawl semsem ding tua thupi sa ing maw tua takte kibawl ngeingai cih dan tawh kizui ina hih hih mah leng zong kisiam toto ding maw, music zong tumtum mah leng kisiam ding, bawlung zong suisui mah leng kisiam ding, la zong bawlbawl mah leng a hoih hong piang toto zaw dingin kei bang lam en ing maw. Tua hi ina i bawl i hanciam i bawlbawl zawh ding tua thupi a sa zaw ing, hong bawlbawl zaw in cih kei bang tha pia nuam zaw ing maw. Tua takte la bawl cih khawng zong na na baih lo gige maw. Kei bang hi leh a studio nei, Pasian hehpihna tawh la phuak thei, zong sa, tua takte mixing khawng ahi zong, tua takte video zaih edit cih khawng ahi zong, kei le kei ka hih theih tampi tak om napi in la dawng khat i bawl ding pen baih tuan het lo in ah, a bawl zote pen kei bang thupi sa mahmah zaw ing cih maw. Tua in ken tua lamah la kik zaw leuleu ing ei sia. Hi luai, hi luai. Kei zong hi ka sak mahmah. Hong bawlbawl in ah hi leh a hoih tampi tak hong piang zaw ding hi cih lamin ken la zaw ing. Quality tawh kisai ci mai ni, pawlkhat ten quality om lopi khawng la bawl cih khawng mate pawlkhat ten a gen nuam om e maw. In ah tua quality cih leuleu tak ciangah pen pawlkhatte sum le pai nei lo maw, a yang a la uk mahmah, la zong a hoih nei. In ah tuate khawng a ding ahi leh bang ci gen nop nei a? Nambat khat bel Pasian sathau hong nelhsak ahi ding thupi sa ing maw. Tun hih khui sungah Topan thei cih vung hoih hong sak la bang le zong, ken pen hih khui pen piano only, guitar only tawh ka bawl ci leng maw. In guitar kitum in la kisa cih dan tawh hong kibang ziau. Ahi hang Topan sathau nunna hi leh mi lungsim na na lawng thei veve maw. In a studio le a bangte cih sang Pasian sathau nilhna thupi penpen maw, tua khit takte a quality lamah i taitoh pat ding maw, nambat khat Pasian sathau nilh ahi ding tua thupi sa ing. Tua takte a quality zong thupi maw. Hi mai, tua pen thupi mahmah khat hi. Tua le ya a tawpna pai pah ni ci leng maw, ya hih album tawh kisai na gen nop tuamtuam le na behlap nop pawlkhat om na? Aw, hih sunga late pen mailamah khulseih khawng bawl a maw, i pai kawikawi takte ki-apna la ding khawng a zong deih. Tua takte biakpiakna la ding khawng a zong i deih la hi cih leh hong hawmkhiat tak ciangin ah kuamah peuh in tha hong piaksak un la cih tua hong vaikhak nuam ing ei. Hi mai. En ah hih Sia CS Sangpi la Lawm Hoih Jesu a cih pen hong hawm kha ta ahih manin ah leitung gam tuamtuam om Zomite in ah, tate, tha i piak ciat ding le Hih banga sathau nilh, Pasian sathau nilh a ngah late mate zakhai in ah i nuntakna kilamdang ding hi cih zong tua zong i theih ciat ding le mimal a kuamah ciat in ah leisak tek ni, na tha pia tek ni cih tua zong behlap nuam ing ei le Topa thupha lungdam mahmah. Amen. Lungdam ei, sia lungdam ei. Okay.